Someone needs to listen to this. Open your ears. Why do you care? Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for coming, and if you're my returning subscriber, remember I love you all and thank you so much for the love, the support, everything you do for me on this channel. In case you see my channel for the very first time, you're welcome to Angel Connect TV. On my channel, I bring you guys updates about our Nigerian entertainment industry. I talk about our celebrities. I bring you guys updates from the headquarters of Instagram. Thank you all so much. And guys, in case you're seeing this channel for the very, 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 very first time, please help me hit the red subscribe button. Yeah, support me, guys, and please help me give this video a mega thumbs up. Please help me like this video, and with no further ado, let's just dive right into today's video. My correct people, e get the gist wey dey on board wey I say make I carry come give una today, guys. I been see this gist yesterday, and I say I no be wan put mouth on top the gist and say the gist no really get head, because on a normal norms, I mean, you know say Oye na girl wey be say she dey love to always dey on the news. Like, guys, she dey always love to dey news. Na im make I say I no go carry the news, but guys, as e dey be now, I say make I bring the news here, make e no be like say person dey run out of content and all that. Oye Kim, wey be Bobrisky former PA, yesterday her friends make this post about her for Instagram, where they talk say the friend make the write up where she talk say, "Oye, you can't do this to me. Make you just wake up, tell me it's a lie. My one and only friend, life no balance at all, at all." My correct people, this na the post wey her friend make for Instagram be this. And guys, una know say when person make this kind post for Instagram, you go know say all no dey well with that person, or maybe that person, something really dey bother, or something really dey go on on that person life. My correct people, na im una know say whereas Oye been make this write up wey she do for her story, wey be say everybody dey worried about the write up, wey she tell us talk say e dey very, very ill with wetin una dey see for the screen. Make una help me read am because of YouTube, I no fit read am, guys. Say she dey tested to that sickness wey been disturb people this year well well, wey been carry people life comot this year well well. My people, people come dey bothered about her, come dey really, as in, people were like very worried about that her state of health and everything, my correct, correct people. Then her friend come take make that post wey she make, guys, everywhere come scatter for Instagram yesterday. People come dey talk say, "Hope all is well with Oye Kim. Hope say the girl dey safe. Hope say nothing dey happen to her." My correct, correct people, before we could know it, they come tell us talk say the girl don delete comot. My correct people, na her friend na im dey make this thing up for social media yesterday, wey dey turn everybody head. Like, guys, at the end of the day, we come know say na clout chase na im dem dey do, because last last everything come come out. She come dey talk say she no talk say her friend don delete, say she talk say her friend dey for serious wahala, say she dey for serious sickness. My correct, correct people, this na the write up wey she make for her Instagram handle. She talk say, "Please, I didn't pronounce her delete. What all this about clout chasing? Clout I didn't chase when she was trending with Bob issue, tattoos with Bob issue. Na him I go dey use life and delete matter take chase. I can't express myself on my page anymore. She isn't delete. She is in that thing wey be say woman being dey dey. E go dey between say the person don delete and the person dey alive." Guys, I hope say una understand. You can read it on the screen. I'm just making this kind of a real, I just dey mix everything, make YouTube no come sanction me, because these days e hot for street of YouTube, my correct, correct people. My lovely and amazing subscriber, nothing wey we no go see for social media o. Social media don turn another level, honestly, wey be say one day you go just dey do the wrong things to take dey get fame. Na wetin dey trend these days be this. Just wake up one morning, do something wey no get head, my people. The next morning you go see yourself dey fly for every big billboard wey dey on top Instagram, my correct people. But I really feel say this one wey Oye and her friend do dey really go far. Yes, she tell us say she no been well, say she been get this sickness wey been disturb us this year well well. I no wan call the sickness name, but una know wey start from C, my correct people, eh? She been tell us say she dey down with the sickness, but guys, the next thing wey her friend do na to take come do all those things wey she do yesterday. Imagine you telling your friend to please wake up, wake up, don't do this to me. Now you dey try tell us now say you no ever ever talk say she don delete before. Guys, abeg, make una help me check this matter out. Abeg, make una help me check this matter out. In as much as wetin Oye do Bobrisky, our brother wey dem dey call Bobrisky don come out on top social media to take tell her former PA say make she get well soon. Our former PA wey be Oye Kim, this girl, I no dey believe anything wey come from this girl, because since when I take know her, down to when she talk say she been get belle, my people, at the end of the day, e come be say na business deal na she do. So this one, guys, me no go believe anything wey come from this girl. I no dey believe am. Na im make I no wan even post am at all at all. But as our big brother wey dem dey call Bobrisky don come and tell the girl, talk say make she get well soon, which means say e fit be true say she dey sick true true. But guys, if truly say she dey sick, make she, we pray say God go heal her, God go restore her health back to her and all that. Guys, make una no believe anything wey come from this girl, because anything wey dey come from this girl na pure lie, honestly. Because this girl, since when I know her, everything wey she don dey talk for social media, it's been lies. That's why some people, even bloggers, no even gree carry her news, honestly, because they no give her wetin she dey find for this one wey she do. This one wey she do no really go well for her, jare. My correct correct people, I wan use this medium thank each and every one of una wey dey support me for this channel. Thank you for the love, the support, everything you all do for me on this channel. God na go bless every one of you. This na the comment wey people leave for Oye. This one talk say na Bobrisky delete am. Jokes apart, if she can fake a pregnancy with so-called man online, she can as well fake her own delete with a so-called friend. Continue. I hope say it's not true, but if it's true, may your gentling spirit rest in perfect peace. Na wetin the person write for am. And this one come talk say, I no believe that Oye. Oye can do anything for clout. See, my own opinion, honestly. Guys, if you dey watch this video down to this moment, thank you so much. That's na the gist about Oye, Bobrisky former PA. Thank you so much. I really appreciate. And guys, I'm going to see you guys in my next video. Have fun. Bye.